Croeso chi yma unwaith eto, a ni'n parhau i fyfyrio trwy gyfnod yr Adfent. Ac fel dwi wedi sôn y ddau ddwrnod dwytha, yn thema ni wrthnos yma ydy gobaith. Ac wrth feddwl am hyn, mae'n siŵr fod pob un ohono ni ryw dro wedi cael yn siomi wrth i'n gobeithio'n cael ei chwalu. Rhywbeth oedd yn edrych ymlaen ato fo wedi diflannu, a ni'n gorfod newid yn cynlluniau. Yn sicr, ddechrau llynedd wrth i'r pandemig ymledu, dyma ni gyd yn profi bod rhaid i ni addasu. Doedden ni'n cael cyfarfod efo'n teulu, ddim yn cael cyfarfod efo ffrindiau i gael paned a sgwrs. Rywsut, oedd efallai'r gwyliau hynny oedden ni wedi edrych ymlaen ato fo'n gorfod cael ei ohirio. Ac yn y capeli a'r eglwysi, doedden ni'n cael cyfarfod efo'n gilydd. Mae'n cynlluniau ni yn ansicr. A weithiau mae stori yn bywyd ni'n mynd i ryw gyfeiriad annisgwyl a ni'n gorfod addasu yn cynlluniau a hyd yn oed cael yn siomi. Wrth feddwl am hanes genni'n harglwydd, mae'n werthfawr weithiau i ni ddefnyddio'n dychymyg a gosod yn hunain yn esgidio'r cymeriadau hynny dyn ni'n ei gweld yno. Cymrwch chi Zacharias yr offeiriad ac Elizabeth i'w wraig. Mae'n siŵr pan oedden nhw'n ifanc, oedden nhw'n llawn gobeithion. Os oedd Zacharias yn cael bodlonrwydd yn ei waith fel offeiriad, eto oedd ganddo fo obeithion eraill. Ac i Elizabeth, doedd dim byd yr oedd yn edrych ymlaen ato fwy na chael llon tu o blant a'i gweld nhw'n rhedeg o gwmpas yr aelwyd. Dyna oedd yn ddisgwyliedig. Mae llyfr y Salmau'n dweud, wele etifeddiaeth oddi wrth yr arglwydd yw meibion, a gwobr yw ffrwyth y groth. Ond fis ar ôl mis, blwyddyn ar ôl blwyddyn, fe fwytawyd ymaith i gobaith. Hyd nes i bod nhw mewn henaint wedi peidio meddwl amdano. Ond mewn gwirionedd, gobaith wedi i ohirio oedd hwn yn de. Fe ddoth yr amser efo yr offeiriad yn mentro mewn i'r deml i gyflawni ei ddyletswydd. Doedd yr angel Gabriel ato, a deffro'r gobaith yn ei galon unwaith eto. A rhoddwyd Ioan Fedyddiwr i fod yn fendith i'r ddau ohonyn nhw yn ei henaint. Ni'n meddyliwch am Joseph a Mair. Gallwn ni ddychmygu'r ddau yn cynllunio ar gyfer y dyfodol, yn meddwl lle oedden nhw'n mynd i fyw, yn meddwl beth oedden nhw'n mynd i wneud efo'i gilydd. Ond dyma Joseph yn clywed fod rhywbeth wedi digwydd. Roedd y ferch ond roedd o wedi gosod ei fryd arni yn disgwyl plentyn cyn iddyn nhw briodi ac yn sicr nid fodd y tad. A mae'r hithau yn gorfod wynebu'r cywilydd o fod yn cael ei chyhuddo o fod yn odynebwraig. Ond trodd y siomiant hwn yn rhyfeddod pur, wrth i Dduw roi lle arbennig i'r ddau yn ei gynllun mawr o. Fe ddoth Mair yn gyfrwng i'r gair tragwyddol ymgnawdoli a dod i'n byd ni. A Joseph yn cael y fraint o weld addewidion Duw wedi cyflawni ar ei aelwyd o. Oedd o wedi gorfod mabwysiadu, ond o'r fath mabwysiadu'r un fydden ni gymodi fo a'i dad Nefel. Ac er i obeithio'n Mair gael ei chwalu rai blynyddoedd yn ddiweddarach, wrth weld ei mab Anwyl yn hongian ar groes mewn poen a chywilydd. Fe drodd yr anobaith hwnnw yn obaith a llawenydd pur, wrth i'r mab hwnnw atgyfodi ar y trydydd dydd. Ac wrth i'r anobaith o ddydd Gwener y Groglith droi yn obaith i bob un ohono ni, a mae dyma'r oen ddoth i ddwyn ymaith bechoder byd. Gobeithion yn cael ei newid. Mae Duw yn dda, ac un o hoff gelwyddau'r diafol ydy fod Duw am sbwylio'n hwyl ni a lladd yn holl obeithio ni. Falle ni beidio gael y swydd honno roedden ni'n ceisio amdani. Efallai na chawsom yr iechyd oedden ni'n obeithio amdano. Efallai rhywun anwyl gael ei cymryd oddi arno ni yn annisgwyl. Ac yn ei wynebu sefyllfaoedd oedd yn gyrru ni i le tywyll iawn. A'r diafol yn dweud, di Duw ddim yn malu amdana ti. Di am yn chwarae'n deg efo ti. Ond y gwrthwyneb sy'n wir.
os ydy amgylchiadau yn gorfodi ni i newid yn cynlluniau. Mi ffeindiwn ni fod Duw yn rhoi cynllun gwell ar yn cyfer. Fe all mae gobaith wedi ohirio ydy'n hanes ni. Neu falle byddwn ni'n gweld bod ni wedi gorfod newid be da ni'n obeithio amdano, bod ni wedi gosod yn bryd ar y pethau anghywir. Ond y lle arian, mi gawn ni aur. Yn lle trysorau ar y ddaear, fe gawn ni drysor yn y nef. Heddiw, gadewch chi Dduw ysgrifennu stori eich bywyd, ac iddo fo charwain chi ymlaen i'r pethau da sydd ganddo fo ar yn cyfer ni.